Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bu bölügimizniñ nevbetteki qısımını qırımtatar tilinde alıp baramız ve Qırımtatarlarnı bizlerni meraqlandırğan kün devamında yüz bergen ve raatlıq künleri yüz bergen adiselerni ve haberlerni muzakere etmege devam etmektemiz. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız, bizlerge telefon aça bilesiñiz, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim, sualleriñizni seslendirme imkânına saipsiñiz. Bu imkânnı er daim seyircilerimizge biz bağışlamaqtamız. O sebepten yayınlarımnıñ eñ başında er vaqıt men aynı şeylerni aytıp keçem. Bunen beraberlikte bizim YouTube saifemizge abone olmağa unutmañız ve bizlerge destek köstermege isteseñiz, em saytımızğa, em de Patreon adresimizge aza ola bilesiñiz. Bu bizlerge informatsion cebede küreş alıp barmağa yardım etecektir. Muarrirlerimniñ maña şimdi aytqanına köre, bizle canlı bağda Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyev bar. Keliñiz, onı selâmlayıq. Riza ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Riza ağa, siznen laf etmege istegenim eki mesele bar. Birincisi şudır ki, 29 sentâbr künü, keçken afta, malüm olğanı kibi, Ukraina Nazirler Şurası Qırım qaytarıluvı boyunca qabul etilgen strategiyanıñ realizatsiya planını, yani ömürge keçirüv planını tasdıqladı. 76 saifeden ibaret olğan bu plannıñ ayatqa keçirilüvi Qırım qaytarıluvına yardımcı olmalı ve qaytarıluvına ketirmeli, dep aytsam da doğru olur. Siz bu stratejini, yani plannı oqumağa yetiştirdiñizmi? Begendiñizmi? Siziñ fikiriñizce, bu strateji neticesinde Qırım qaytarıluvını körecekmizmi? Men o dokumentni oqudım, öyle bir terenden ögrenmedim, amma böyle oqup çıqtım, bayağı maddelerini begendim. Birincide, neyse bir strategiya yaratıldı da, ortağa çıqtı ve ükümet onı yol başlıq yapmaq içün bir yol alğan kibi bu dokument adına çalışmalar yapacaqtırlar. O birinci. Ekincide, böyle strategiya dokumenti olğanda çetler etrafında, ükümet etrafında çeşit bölgüler Ukrainada ve Avropada bu strategiyanı köz ögüne tutıp çalışmalar yapacaqtırlar. Daa bir mesele bar, meselâ, Qırım platformasına bir qararlar alğanda, çalışmalar yapqanda bu strategiya dokumentini köz ögüne tutacaqtırlar. Çünki eger qarar alınsa, strategiyağa kirilmegen bir qarar alınsa, o az bir şey uyğunsız olacaqtır. Onıñ içün strategiya birinci öglerinde turmaq kerek, olar da oña baqıp çalışmalar yapmaylar. Onıñ içün men onı olğanınıñ, böyle strategiya çıqqanınıñ ve qarar alınğanı oña men qol tutam ve begenem. Mına Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kulebanıñ Qırım platforması ötkerilgeninden soñra aytqanına köre, Ukraina çeşit türlü areketlernen, faaliyetlernen Qırım platformasınıñ keñleştirilmesi içün çalışacaq, yani diger müim ülkelerniñ anda qoşulması içün faaliyet alıp baracağını aytqan edi. Endi Qırım platformasınıñ ötkerilgeninden bir aydan çoq müddet keçti. Bu aman-aman bir buçuq ay devamında Qırım platformasınıñ yapqan angi bir areketlerini qayd eter ediñiz? Yani Qırım platformasınıñ semereligini ne vaqıt körip olacaqmız, körmege başlaycaqmız? Belki de şimdi azırlıq işleri alıp barıla, bilmeyim. Amma Qırım platformasınıñ işte neticeviy işleri angi şekilde ve ne vaqıt olmalı fikriñizce? Men bellesem, Qırım platforması az bir şey atikçe çalışmaq kerek. Bugünge baqqanda çeşit taraflardan. Böyle bir areketler yapıla, bu Qırım platformasını sanki başqa unutulğay ya da taldağa qalğay, öyle bir işler yapıla. Meselâ, meselâ, Qırımda bizim aktivistlerni başladılar hapislerge alıp qapatmağa, em pek bir körümli bir cianet işi yaptılar, Meclis reisiniñ birinci muavinini hapısqa aldılar ve başqa onen beraber balalar. Onen bütün mass-media qaç endi afta keçti, qaç künler keçti, bunıñ etrafına er kes başladılar laf etmege, tırışmağa, areket yapmağa, nasıl etip bu balalarnı qurtarmağa, Rusiyeni utandırmaq degil, Rusiyeni tarafına keskin laflar aytıp, sögüp tırışalar o balalarnı qurtarmağa. O zaman yana da bu Qırım platforması çetke qalğan kibi ola. Mına daa bu Rusiye yapqan, aslında bütün yapılğan işler Rusiye yapa. Mına yana da bir şey, bir areket başladı Ukraina içinde, bu ofşornıy skandal prezident aqqında başladı. O da, men belesem, Rusiyasız bu başlanmadı. Bilesiz, men onı bir bu filmi de bir baqıp çıqtım bir kere. Onda bir añladım, sanki 600 jurnalistler onıñ etrafına çalışqanlar ve birleşip bu azırlıq yapıp bu filmi qoydılar. Bilesizmi, o 600 jurnalistni bir yerge bir bir film çıqarmaq içün, bir işke birleştirip çalıştırmaq içün oña öyle bir büyük organizatsion işler yapmaq kerek edi, paradan başlap. Onı kim yapıp oldı? Men bilesem, onı birinci Rusiye yapıp oldı. Rusiye onı başlay, Rusiye onı östüre, tamırları olarda bar edi, ana, östürip çıqarğan soñ, onı tebere Ukraina tarafta, a bizde de mında politikler öz araları kelişmegen, öz araları birleşip olmağan, öz araları añlaşıp olmağan, añlamağan bizim birinci duşmanımız Rusiye agressorı, bizim birinci işimiz Qırımnı qaytarmaq, birinci işimiz Donbassnı boşatmaq, onı unutıp başlaylar öz işlerin çezmege tırışmağa ve para meselesini ortağa qoyıp tartışmalar başlamağa, ana sen öyle zaman saylavlarda böyle ayttıñ, men böyle ayttım, bir filmge bir bir kulmontur film kibi yapalar da, men onıñ çoqusı köstergenlerine işanç taşlamayım. Men, men, menim duyuşıma çoq şey bir sfabrikovanıy işler yapıla, kösterile, böyle, böyle dep, ne neyse de. Yana da şimdi Ukraina politikumı başlaycaqlar bu film etrafına aftalarnen, aylarnen onı qonuşmalar yapmağa, tartışmağa yapmağa, Prezident ofisine cemaatnı toplaycaqlar, bütün mass-media yana bu bunıñ etrafında çalışacaq, Qırım platforması da yana işi çetke qalacaq. Men o böyle şeylerden, işlerden saqınam. Eger böyle er FSB çıqarğan bir bir nasıl deyim, bir podnoska, bir podnoska bergen kibi bizler de toqtalmay, yana da tırmavuçqa basmay keçmesek, biz Rusiyenen bir zaman bir. Qarşılıq yapıp olmamız, dep sayam. Mına yaqında men diñledim intervyu Gordon Pugaçövnen. Gordon Pugaçövnen intervyu yaptı. Pugaçöv, adını şimdi aytıp olmam, o birinci yardımcısı edi Putinniñ, em onıñ aytqanına, olar bu intervyüden añlattım, aman-aman Putinni bu prezidentlikke çıqarğan adamlardan birinci olmalıdır. Ana o filmni, o intervyu beş saattan ziyade kete, amma men onı çoq meraqlanıp diñledim, çünki o anda Putinniñ tabiatın añlama, añlattıra da, ve çeşit sualler berilgen soñ, Onıñ cevapları baqqanlarda añlata Putin kim olğanın, ne olğanın, tabiatın, taqatın, dostların, soyların, anda çoq bir böyük bir analiz yapmaq mümkün. Ondan men añlayım ki, Putin, ebet, özü böyle bir Onıñ aqılı yerinde, aqılsız demek mümkün degil. Pamять, fikiri yerinde, er şeyni başına tuta. Amma da etrafına çalışqan, etrafına, etraftaki adamları oña bek tesir eteler. O özü bir aqıllı fikir çıqarmayı, men öyle añlayım, er zaman buyura, kim de bir aqıllı fikir çıqarsa, kelse oña, o, oña dey, başlañız, yapıñız, dey. Soñ eger o yahşı keçse bu aytılğan laflarnı, soñ bu Putin onı özüne yükley ve özüni köstere, mana biz böyle böyle yaptıq. Böyle işler yapa. Ondan başqa tabiatından añlatqanına köre o, bu sovet, sovet içinden çıqmağan adamdır. Em bütün istegi yani bir balaban bir sovet ükümeti qurmağa SSR adını qoyacaqtırmı ya RSFSR başqa qoyacaqmı, ne olsa da. Onıñ içün bizler de mında añlamaq kerek, Putinniñ etrafına çalışqan FSB başlıqları, milliarderler, olar politikanı olar alıp baralar da, ve bugünki birinci ve bir oña tesir etken adam Patruşevdir, men öyle añladım, amma o FSB onıñ qoluna, onı çalıştıralar ve Putinda bir onen mesele körülse, men belleyim, onen laf etkende bir postanova uyduralar, bar neler laf etken kibi, azırlaylar ve Patruşev da onı becere. Onıñ içün men yana da qaytayım artqa, Ukraina ayaqqa turmaq içün içindeki özaralıq qavğalarnı toqtatmaq kerek mutlaqa. Bugün prezident Zelenskıy, bugün oña qol tutmaq kerek, çalışmaq kerek. Yaqınlaşa, endi saylavlar da uzaq degil. Saylavlarğa aslan, saylavlarda kim istey olmağa prezident namzetini köstersin, çalışsın ve saylansın. Amma prezident çalışqan vaqtına böyle ayaq çalmasınlar, tırışsınlar oña yardım etmek. Ve eger ükümet, eger Ukraina bu işğallıqtan qutulmasa, Ukraina ğayıp olacaq, o zaman mında prezident de kerek olmacaq. Ana, men öyle bir tüşünceler aytacaq olam. Ve işançım bar, Ukraina halqı, Ukraina politikleri añlarlar ve bu böyle bir özcasına bir qararlar özlerine çıqarırlar. Qırım platformasında men beklegenim ondan başqa. Bizim qırımtatar halqımıznıñ sualleri de şey asılıp qalğan kibi oldı. Tamır halq qanunı alındı, ana şimdi onı etrafına çalışmalar oladır, amma ekinci, üçünci adımlar da yapılmaq kerek. Qırımtatar halqınıñ statusı ve qırımtatar halqına natsionalno-territorialnıy avtonomiya berilmesi Qırımda. Eger bu sualler uzaqta qalsa, yana da aytam, bu qalabalıqlar tek Ukrainanıñ o strategik küreşine tesir ete, ondan başqa bizim halqımıznıñ sualleri de unutılıp qala. Onıñ içün pek ister edim ki, prezident ve onıñ ofisi ve başqa bir ükümet adamları, deputatlar bir doğru yol alıp, beraberlikte çalışmalarını ister edim. Bunen beraberlikte til meselesi de çoq müim muzakere etilgen meseleler sırasında. Bilesiñiz, keçenleri Ukraina Nazirler Şurası qırımtatar tiliniñ kiril urufatından latin urufatına keçmesi ile bağlı qarar qabul etti. Siziñ fikiriñizce, bu ne qadar müim? Ebet, o qarar keçkeni keç olsa da, yana şükür, o bu qarar alındı. Endi şey azırlıq yapmaq kerek. Bizim bu ocalarımız, bizim bu taraftan çalışqan adamlarımız onı azırlamaq kerekler, kitaplar basıp çıqarmaq kerekler, tüşünmek kerekler, nasıl kitaplarnı Qırımğa bir parçaların yollap, anda da bizim ocalarımız mekteplerde tırışıp çalışsınlar, çünki anda bu qararğa pek quvanmaylar Rusiye işğalına. Amma da yana da halqımızğa o kitaplar tüşmek kerek. Amma mında bir bir nauçnıy razrabotkalar deyip ana tilde aytıp olmam ğaliba. Nauçnıy razrabotkalar devam etmek kerek. Metodik, metodik ögrenmelerni azır, azırlamaq kerek ve tez vaqtına qısmet olsa Qırımnı işğallardan boşatqanda bütün mekteplerde bu latin tilde kitaplarnı sığındırmaq ve çalıştırmaq. O zamanda bazılı kitaplar basılıp çıqarmağa azır olmaq kerek. Şimdi men duymayım, meselâ, biñlernen o kitaplarnı çıqarmağa, belki o qadar daha keregi olmaz, amma bir kontrolniy paketler bayağı bir biñler olmasa da, bir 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 biñmi, 2000mi çıqsa ve bu matritsalar tipografiyalarda turacaqtır. Kerek olğanda onı yana da insanlarnı teberip andan başlağanda, o zaman kitaplarda basılıp bütün mekteplerge yeterlik olğay, er bir qırımtatar oquv mektepte oquğan balalarğa qollarına tüşken de olar latin tilde. Amma er alda endi şimdi azırlamaq kerekmeymi bu dersliklerni, yani Qırım işğal etil işğalden qurtulmasından evel endi Ukraina ana qıtasında bu kibi dersliklerniñ, kitaplarnıñ tercime etilüvi, başqa urufatqa keçirüvi yöñelişinde şimdi kerek yapmaq degilmi bu areketlerni? Yoq, men razımın, kerek bunı yapmağa. Men onı aytacaq olam, bizge anda Qırımğa, meselâ, 100 biñ kitap kerek olacaqtır, meselâ. O 100 biñ kitapnı şey basıp çıqarmağa ve depolarda tutmağa onı keregi yoqtır. Çünki o kitaplar turıp eskirmek mümkün, tehnologiyalar ögge kete, çünki olarnı Qırımda qoydurtmazlar balalar qullanmağa. Amma. Çalışmalar ve bu tercima yapmaq, azırlatmaq, er şey azırlamaq, o işler yapılmaq kerek. Ya, daa şunı soracaq edim, mına, Riza ağa, malüm olğanı kibi, qırımtatarlar bu kibi, demek, işlerniñ yapılması kerek olğanı ile qararnı daa ekinci Qurultayda qabul etken edi doqsanıncı senelerniñ başında ve bu yıllar devamında, ne yazıq ki, bu kibi qarar kerçekleştirilip olamadı. Siziñ fikiriñizce, ne içün böyle? Bu meselede de siyasiy bir aspekt bar edimi, siyasiy ceetten, işte, izin bermemek? Ne içün olamadı öyle? Siz bu latin E. alifbesini aytasız? E. E, birincide, bilesiz, Ukraina ükümeti bu Rusiye FSBleri Öyle, öyle tuta ediler boğazlarından. Olar bütünley çalışa edi Rusiye içün. Qırımda olğan 44 seneden soñ ketirilgen halq çoqusı Rusiyadan edi. Çoqusı da anda NKVD, NKVD çalışqan, KGB çalışqan halqtı. Olar episi qarşılıq yaptılar, em tesirli qarşılıq yaptılar. Amma Ukraina ükümeti mında Kiyevde onıñ üstünden keçip olmadılar. Keçip olmağanları mında patriot soyları ükümet içinde bek az edi. Olar becerip olmadı. Halq da o zaman ayaqqa turup, turup olmadı. Ana, ne qadar vaqıt, zaman coyup, neyse soñ 14 senesi, 13 senesi bu Maydan başlap, ayaqqa turdılar. Onıñ içün de, ebet, bizim bu latin alifbesine keçmege böyle artqa qaldı. Amma halqımız, bizim halqımız, bu tam birinci Qurultaylarda bu qararnı çıqarğan edi ve bizim belli adamlarımız etrafına professorlar çalışıp azırlıq tutqan ediler ve olarnıñ işleri ğayıp olmaycaqtır. Bugünki latinitsağa keçmek içün olarnıñ işlerini qullanalar edi. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi ve bu meseleni devam eter ekende, sayğılı arqadaşlar, biz nevbetteki musafirimizniñ bağlanmasını bekleymiz. Bizim musafir muarrirlerimiz şimdi bizim yayınımızğa oca ve yazıcı Abibulla Seycililni bağlamağa tırışacaq. Biz onen bu qırımtatar tili içün kiril urufatından latin urufatına keçüv meselelerini muzakere etecekmiz. Ve, ğaliba, oca, yazıcı Abibulla Seycilil bizle şimdi canlı bağda. Selâm aleykum, Abibulla oca. Aleyküm selâm. Abibulla oca, siz çoq... Çoq yıllar devamında ve Qırımda bulunğanıñız vaqıt mekteplerde dersler bere ediñiz qırımtatar tili ve edebiyatı boyunca. Bugün Ukrainanıñ meşur universitetlerinden birinde qırımtatar tili fakultetinde çalışmaqtasıñız ve yani qırımtatar tilinen oğraşqan bir insan olaraq kiril urufatından latin urufatına keçme müddeti ne qadar zor siziñ fikiriñizce? Zormı, ağırmı ya da aksine Bizler içün daa qolay olacaq ve tilimiz içün daa da qolaylaştırıcı böyle bir areketler ketirecek. Baqıñız, qısqadan ve umumen aytqanda, er angi keçüv, men bilesem, öyle bir zararsız ya da qolay olmaz. Buña isbat, yani bunı, bu yolnı, bu, nasıl aytayım, mürekkep, elbette, lâkin kerekli yolnı, zamanğa uyğun yolunı endi türkiy memleketlerniñ çoqusı keçe, keçip oldılar demek mümkün, endi keçeyatalar dep aytsaq, yañlış olmaq, yañlış olmaz. Endi baqıñız, şu meseleni biz Qırımğa qaytqanınen muzakere etmege başlağan edik. Men alimler adından şimdi ayta bilem, dersliklerde aks olunğan malümatnen faydalanıp. Ve, elbette, Halqımıznıñ ağır vaziyetinde, o, Qırımğa qayttı, o, yañı ömür, yañı yaşayış qurmağa başlağanda, bu da başımızğa kelgende, bu ne qadar qıyın olur, dep er kes tüşüngen edi. Elbette, bu vaqıttan, bu yıllardan endi mına-mına, baqıñız, 30 yıl keçti demek mümkün. Ve şu episi meselelerni köz ögüne alıp, alimler bütün müsbet, menfiy taraflarnı baqıp da, şu yolğa azırlıq kördiler de, er angi yerde peyda ola bilgen meseleniñ üstünde yıllarca olarnı deñep, çalışıp, bir doğru neticege kelmege tırıştılar. Şimdi kirill urufattan latin urufatına keçme bizlerge ne berecek, yani angi bir hususiyetlerni köz ögüne almalı bu keçüv müddetinde ve bu keçüv müddetiniñ mürekkepligi aqqında aytqanımız vaqıt siz şahsen neni qayd eter ediñiz mına konkretik mesele boyunca? Baqıñız, siz muayyen suallerni beresiñiz, doğru, çünki bizni çoqusı adiy insanlar, tilnen er kün oğraşqan insanlar degil, baqa. Biz, elbette, bunı qolay tarafını muzakere etmek kerekmiz. Baqıñız, men ayttım, müddet, bayağı müddet keçti şu alınğan qarardan. Ve, elbette, çoq iş yapıldı. Amma onıñ mürekkepligi aqqında men şimdi aytmaq pek istemeyim. Çünki men şahsen özüm öz Aliy oquv yurtunda faaliyetim başlağanda şu mesele üstünde çalışqan alimlerimizniñ, kafedrada alimlerimizniñ işini körgen edim de ve birden qoşulmayım degen edim. Çünki maña biraz qolayca, elbette, kirill elifbesi körüne edi. Men mektep çağından, balalıqtan onı körip, gazetlerden oqup, oña alışqan edim. Ve nasıl olacaq da bunı biz qabul etecekmiz ve bütün halq qabul etecek degen mesele üstünde toqtalğan edim. Amma ket-kete şu meseleler çezilgeninen aslında yañı bir tertip daa da oñaytlı, daa da zemaneviy tilimizni yapacağını körip, Yavaş-yavaş men de şu işke berildim demek mümkün ve aslında aytam da sizge, ne qırımtatar, ne ecnebiy tilni ecnebiy til olaraq ögrengen bir talebemniñ ögünde bir mesele turmay edi. Olar aqiqaten şimdi şu eki elifbeni qolaylıqnen qullanalar da, bir-biriniñ bir-birinden ekincisine, birinden ekincisine keçe bileler ve aksine. Amma, baqıñız, qolaylaştıruv, yañı bir tertipke ketirüv, baq, ondan kendi milliy varlığımıznı saqlap qalmağa tırışma istesek, e, mına bu tırışqan halqlar, Birinci nevbette türkiy halqlar öz ana tiliniñ alını, kelecegini qayğırğan, tilni zaman talaplar seviyesine yükseltmege çalışqan, til normalarını işlep çıqaruv ve kerek olğanında yañıdan işlep, tildeki deñişmeler ile bağlı faal esnaslarnı ögrenmek içün, leksik zenginligini arttırmaq içün turmadan oğraşalar ve oğraşmaqtalar. Mına bu bütün qayd etüvlerni köz ögüne alsaq, men bilesem, keçüv esnası biz içün qıyın olmaz. Elbette, er yañı nesil bir oñaytlı şey istey ve bu tertip latin elifbesi esasında tizilgen qırımtatar tiliniñ esas normaları, menimce, eñ şimdi qolaylı, zamanğa uyğun bir. Tertip olacağında men iç şübem yoq, men buña inanam ve qoşulam. Bunen beraberlikte bir çoqları ayta ki, asılında latin urufatı kiril urufatından daa oñaytlıdır, çünki, misal, kiril urufatında olmağan bazı bir ö, ü arifleri artıq latin urufatında bulunacaq ve bir çoq sözlerniñ telâffuzı qırımtatar tilinde daa da doğru olmasına ümüt besleyler, demek, kiril urufattan latin urufatına keçirilüvinen siz bunen razısızmı? Elbet razım, çünki kiril elifbesi üstün olğan devrimizde biz daima şu tilimizge has olğan ı, ü, birinciden sozuqları, soñ tutuqlarnı da, e, ñ, c, q, ğ tutuqlarnı yazmağa, yazı şeklinde körmege biraz ne, bizde qıyınlıq peyda ola edi. Şu qıyınlıqlarnı biz latin elifbesinde aşıp, qıyınlıqlardan, e, biz Er bir bizge tilimizge has olğan arifni fonemada berecekmiz ve aksine de telâffuzımız şu elifbe esasında doğru yazı şeklinde metinlerge yatacaq dep tüşünmek kerek. Mına bu meseleler qapatıla ve biz, elbette, Ağzaviy nutuq ve yazma yutuqlar arasındaki farqnı sezip, qırımtatar til taşıyıcıları olaraq, biz, elbette, laqırdıda bir türlü laqırdı etecekmiz, yazıda oña esas imlâ normalarına riayet etip, endi işlep çıqarılğan, çoqtan işlep çıqarılğan imlâ qaidelerine esaslanıp doğru yazmağa tırışırmız. Bunen beraberlikte, Nariman Abibulla oca, daa şunı soramağa ister edim. Aslında şimdi yuqarı aliy oquv yurtlarında, siz çalışqanıñız yuqarı aliy oquv yurtlarında kiril elifbesinen ders berilemi ya da latin urufatınen? Baqıñız, bizim ihtisasımız, zenaatımız Kiyev milliy Taras Şevçenko adına universitetinde 2014 senesinden başlap talebelerni qabul ete de ve bugünge qadar biz endi elliden ziyade ya da onıñ civarında talebe Mütehassıs olaraq ve talebelerni endi mezun olaraq kördik. Birinci künden başlap ocalarımıznen beraber biz latin elifbesi esasında qırımtatar tilini ögretmeye başladıq. Elbette, o vaqıt malümat pek az edi, kitaplar, derslikler asıl da kiril elifbesinde qullansaq da, biz Latin elifbesinde olarnı yazmağa, er şeyni yazdırdıq ve özümiz de şu yazı metinlerini, malümatnı şu elifbede bermege tırışa edik. Vaqıt kettikçe, olar em kiril elifbesini, em latin elifbesini, çünki Kiril elifbesinde pek çoq metinler bar, malümat, esas malümat, elbette, Qırımdan kelgen malümat kiril elifbesinde edi. Olar menimsep, şimdi şu eki elifbeni qolaylıqnen qullanalar. Amma, elbette, Türk tili yanında olar bir qaç türkiy tilni ögrengende bir elifbede yazmağa olarğa qolay. Men mında da biz bütün topluluğımıznı, qırımtatar cemiyetimizni köz ögüne alayıq. Tek Qırımda degil, Qırımnıñ Dünyanıñ başqa devletlerinde yaşağan qırımtatarlar niçün qırımtatar medeniyeti, edebiyattan, tilden marum qalayatalar? Çünki kiril elifbesinde oqup olamağanlarından. Ve biz şimdi öyle bir yoldamız, öyle bir tarihiy noqtadamız, biz Qırım, bütün dünyada yaşağan qırımtatarlarnı latin elifbesi yardımınen, şu cümleden, olarnı, bizlerni, epimizni. Birleştire bilemiz. Bu da müim bir müsbet, latin elifbesiniñ müsbet bir tarafı dep sayam. Elbette, talebelerimiz endi ket-kete latin elifbeden, elifbesinden kirill elifbesine bir bir vaqıt qaytmazlar, çünki latin elifbesi olarğa oñaytlı ve tilge kelişikligini qayd eteler. Baqıñız, men bellesem, Qırımda da ket-kete zaman deñişse, çünki şimdiki vaziyette Qırımda halqımız Qırım ana tilini saqlav vaziyetinde. Olar İstese, istemese de yañı şarait, yañı ketişatqa beñzeşmege oğraşmayıq dep, özüni qorçalamağa böyleliknen tırışalar. Lâkin tilni, siz bilesiñiz, tek inkişaf etkende saqlamaq mümkün. Mında da büyük bir mesele. Ve şimdi evelki sizde çıqışta bulunğan musafiriñiz aytqanı kibi, Biz bu 30 yıl içinde yapılğan ve ilerileycek, ileriley bilgen mında Ukraina qıtasında ne varlığımıznı, bütün zenginligimizni tek inkişaf etmelimiz. Tek o vaqıt biz tilimizni de saqlay bilemiz ve şu kelecek on yılğa İşlep çıqarılğan strategiya bizge pek qolaylı ve pek faydalı dep sayam. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız yayınımızğa bağlanıp qıymetli fikirleriñiz ile paylaşqanıñız içün. Abibulla oca Seytcelil oca ve yazıcı bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ne yazıq ki bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, çünki üç daqqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman İnformatsion programması ukrain tilinde devam ete. Bizim mühbirlerimiz soñki ve eñ taze meraqlı haberlerni sizler içün azırladı. O sebepten seyir etiñiz ve 20 daqqadan soñra, Alla qısmet etse, körüşkence.